dagito'y adamdama. Nupudno nga gayang-ngaya ni ayayatem kento'y napatikpan niya. Siimem, siimem, Siimem mananaimba. nupudno Dagito'y adamdama. Nupudno nga gayang-ngaya ni ayayatem kento'y napatikpan niya. Aniya nga ta tiiten ta adusa managbasun akas kadakwada. jak tumtal ken di momento ken isuna ta sem na ingat iden da kadata. Di kay mapagpiara, di kay mapagtalkan. Ulgud man ang alilaw, sabay kumata, di kay